El restaurante La Fogata nace de la idea, nace más bien de esa nostalgia que sentimos los extranjeros cuando estamos fuera de su país, y esa nostalgia por la cocina, pues nuestra comida, pues me indujo a mí un poco a montar el restaurante. Lo que ofrecemos es cocina colombiana. Para preparar nuestros platos traemos algunos productos de Colombia para que no pierda ese sabor. Normalmente los platos que elaboramos son platos tradicionales, con un poco de diseño. Normalmente la base del restaurante, los comensales del restaurante son colombianos. Tenemos una proporción de yo diría un 60-40. El restaurante realmente es una referencia para muchos latinoamericanos. Entre los platos tenemos la bandeja paisa, que es el plato más querido y apetecido por nuestros paisanos. Además, por su variedad de sabores y colores, está compuesto de frijol, chorizo, panceta, ternera, arroz, huevo. Es un plato de descendencia asturiana. El arroz a la fogata es como una paella. Es una combinación cuidadosa de gamba, ternera y cerdo y verduras. Es el plato preferido de la casa. Estas son las empanadillas o empanada de carne. No se puede, es una entrada y no se puede comer cocina colombiana sin comerse una rica empanada. Ensalada de aguacate y gambas. Es una ensalada como su nombre lo dice, con tomate, aguacate, cebolla, gamba y cilantro. El patacón relleno es el plátano macho frito, relleno de ceviche, de gamba, lo que queramos rellenarla, y es plátano macho frito. Entonces la cocina totalmente del restaurante es abierta todo el día. Abrimos a la 1 y cerramos tipo 1 de la noche. 12 horas más o menos abierto, todos los días. Bueno, en La Fogata pensamos que el futuro son las redes sociales. Más que todo buscamos un mercado que es la gente joven, de esa gente que con iniciativa, gente que sale mucho de España, que viaja y conoce nuestra cocina. Pues invitamos a que vengan a conocernos, que prueben nuestra cocina, que tiene muchos sabores. Es una cocina muy elaborada, con unos coloridos estupendos y la verdad es que muy deliciosa.